Hrơi Khua 16, ta mă hră ơi Matthêô črăn 20, mơ̆ng glông 20 truh pơ glông 28. Ta hmư̆ hrŏm. Lơm anŭn, amĭ ƀing ană Zêbêđê nao hrŏm tŏm ƀing ană ñu pơ Yêsu Khua, kơkuh kơ Ñu hăng kiăng kơ tơña Ñu sa tơlơi. Yêsu Khua laĭ kơ yă anŭn: Hơgĕt ih kiăng? Yă anŭn laĭ glaĭ: Rơkâo ih laĭ brơi kơ dua čô ană kâo anai, sa čô dŏ gah hnuă, sa čô dŏ gah ieo ih amăng dêh čar ih. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ih ƀu thâo ôh hơgĕt ih rơkâo anŭn. Gih dưi mơ̆ mơñum amăng mơtil kâo či mơñum? Gơñu laĭ glaĭ: Ƀing gơmơi dưi mơ̆n. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ƀing gơñu: Gih amra mơñum amăng mơtil kâo mơñum, kăn kơ bruă dŏ gah hnuă ƀôdah gah ieo kâo. Ƀu djơ̆ bruă kâo ôh brơi, ƀiă dah kơ ƀing pô Ama kâo pơprăp laih. Hmư̆ hing tơlơi anŭn, ƀing 10 čô pơkŏn rơañ kơ dua čô adơi ayŏng anŭn. Yêsu Khua iâu kơ gơñu hăng laĭ: Gih thâo laih, ƀing khua git gai ană čar kơwar pơgôp gơñu, hăng ƀing ngă prŏng yua kơ kơdrưh ƀơi gơñu. Amăng ƀing gih ƀu jing tui anŭn ôh. Hrơi amra ngă gơ̆ng amăng ƀing gih, ñu ngă pĕ na gih, hăng hlơi amra ngă akŏ kơ ƀing gih, pô anŭn brơi ngă hlŭn kơ ƀing gih. Tui amăng Pô Ană Mơnuih ƀu rai kiăng kơ arăng ngă na ñu ôh, samơ̆ kiăng kơ ngă na arăng, hăng brơi tơlơi hơdip ñu pô jing nua song lu mơnuih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai. Bơni Khua Yang, bơni Yêsu Khua. Mă črăn hră hiăp ơi Matthêô čih anai yôm phăn biă mă. Gưt ta duñ mă. Ta duñ mă dua tơlơi. Tơlơi tal sa, amĭ Zêbêđê anai, ñu mâo dua čô ană ñu, ñu rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua, brơi dŏ gah hnuă, dŏ gah ieo Yêsu Khua. Sĭt yơh adơi amai adơi ayŏng, amăng tơlơi dŏ gah hnuă, gah ieo, Yêsu Khua ăt pơtrŭn ñu pô mơ̆n. Ñu laĭ kơ ƀing ta: Hlơi mơñum, gih dưi mơñum mơ̆n mơtil kâo mơñum, tơdah bruă dŏ gah hnuă gah ieo. Bruă anŭn ƀu djơ̆ bruă kâo ôh, bruă amĭ Yêsu Khua, bruă kơ Ama ñu mơ̆n dưi git gai anŭn. Yua anŭn yơh, adơi amai adơi ayŏng, ta kiăng kơ ta hơdip hiam, ta kiăng kơ dŏ gah hnuă gah ieo. Ta hơdip hiam wĕ mơ̆ng kar anai, pơkra wĕ dŭm tơlơi soh sat ta, kiăng kơ ta hơdip čih čă, ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ, ngă gơ̆ng kơ tơlơi hơdip ta pô. Lui tơlơi kar kač, lui tơlơi brŭ brơi, lui tơlơi sat ƀai. Sĭt yơh, Ama Adai ñu sem glaĭ mơ̆n kơ ƀing ta. Ñu pơgiŏng mơ̆n tơlơi hơdip ta pô. Ta či kiăng kơ gah hnuă gah ieo. Yêsu Khua ƀu dưi git gai kơ ta tơm mơ̆n ôh. Ama ñu kơ dưi. Yua anŭn bơni kơ Khua Yang. Tơlơi tal dua dơ̆ng, ñu pơtă pơtăn brơi kơ ta. Ta ngă ayŏng, ta ngă khua rơnŭk anai. Hlơi ƀing ngă khua anŭn, ñu ngă ang biă. Ƀu trŭn ñu pô. Tơdah ta nao jơlan Khua Yang Adai anai, jơlan Yêsu Khua pơtô brơi kơ ta. Lơ̆m ta ngă prŏng, ngă khua, hrup gưt kơ ta ngă khua ƀing Jrai bĕ. Ta ngă akŏ tring, akŏ kual, akŏ ƀut, akŏ črek. Ta ngă arăng dŏ brơi kơ ta, ta pơtrŭn wơ̆t ta ngă hlŭn đai kơ ƀing ñu. Anŭn kơ jing ta jing bruă, amăng bruă Ama Adai. Ta ngă ta sah ta pô, ƀu dưi ôh. Mă črăn hră hiăp Ama Adai laĭ laih, hlơi ƀing ngă prŏng ñu pô, Ama Adai pah trŭn. Hlơi ƀing pơtrŭn ñu pô, Ama Adai pơpŭ đĭ. Yua anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng, ta hơdip hiam klă, ta pơtrŭn mă ta pô, ta ngă ta đưm sĕt, đưm djơ̆ sar ñăm apơi amăng lŏn tơnah anai. Ta thâo luă gŭ kơ hiăp Adai, luă kơ adơi amai adơi ayŏng ta, ta ngă bruă djơ̆ črăn. Sĭt yơh Ama Adai pơpŭ brơi kơ ta djăp bruă ta ngă jing giŏng soh, jing anŭn soh. Yua anŭn bơni kơ Khua Yang Adai, mă tơlơi hră Matthêô ih brơi kơ gơmơi, mă dua mơta anai yôm phăn kiăng gơmơi djă lui, kiăng gơmơi kiaŏ tui tơlơi hơdip ih hiam pă anŭn. Bơni kơ Khua Yang Adai hăng bơni kơ abih bang.